A yi fó diplôme, a húzú azětɔ́ gbɛɖégbɛɖé. Yě ní ma hɛn to mǐtɔn Benɛ́ɛ to mǐtɔn yi godo. Togán mǐtɔn Patrice Talon jɛ ma. Kplɔ́nyijǐ-alavɔxwé mǐtɔn ɖé lɛ́ɛ ɖo Benɛ́ɛ to mɛ fí. Fí e jǎ jo jɛ ɔ́ é kpé. Kúnnuɖewéma gblégblé. Ahizi ɔ́, è nǎ jó dó gbeɖé ǎ. Ní a ka kpɔ́n bó kpɔ́n nǔ e to glɔ́ ná xwe nɛ́ káká din, nǔɖuɖu ɖo nu mɛ wɛ. A mɔ ɖɔ fɛnví yětɔn lɛ́ vɔ́ syɛ́n wú ɖ'ayǐ tɔn nɛ́. Ó gblɔ́ adakpé ayǐ ɔ́ gblɔ́ kpé tɛnmɛ ká yovó to mɛ fí lɛ́ɛ bǐ. Bǐ, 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 bǐ. Azɔ̌mɛxwé mɛ wɛ è ɖe fó diplôme tɔn ɖé lɛ́ɛ ɔ́. Ɖɔ lé yě wá ɖó alɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn jí ɖo Togo to mɛ ɔ́. Mɛ̌nu wɛ ka sigǎn wa nǔ tlóló bó jɛ axɔ́sú sín nukɔn jawun lé, bó yí gbe ɖɔ mì ɔ́ sú kpakpa wɛ? É wó hun mɛ ma sí hwɛ. Xó e ɖo hwɛ nukɔn ɔ́, ayixa wɛ nɔ zé sɔ́ ɖɔ ná. Ganjí. Ée è ka yi wlí nɔví mǐtɔn wá ɔ́. Ó CSC fínɛ́ káká bɔ è yi tribunal ɔ́. É ɖɔ nyǐkɔ tɔn jiji sín nyǐkɔ tɔn ɖésú. Amɔ̌ frère Hunvi ɔ́, é ɖo azɔ̌ ɖagbe wa nú Benɛ́ɛ ɔ́. É ɖi bǔ sí axɔ́sú sín gbeɖiɖe wɛ. Xó wɛ mɛ. Xóxó kpanyikpanyi. Frère Hunvi ɔ́ wɛ mǐ wlí a, alǒ Steve Amusu wɛ mǐ wlí? Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, mi ma ɖo ɖagbe ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó gbe a? Agoo wɛ mǐdɛɛ lɛ́ɛ dó mɛ, lobo wá ba jǒnɔ mi ɖo agba mitɔn lɛ́ɛ sá, ɖó mi ko tunwun ɖɔ lé gan élɔ́ xo jɛ́n wɛ ɖo axɔ́súzángbe ɔ́, mǐ kpódó mi kpó ɔ́, ɖo kpé mǐtɔn mǐ nɔ sixú gɔn do tɔn mɛ ɖo Speed Line TV jí ǎ. Hǔn mi ná tunwun kpowun ɖɔ lé mɛɖé ma kpé wú bó kpɔ́n éhɔnmɛ axɔ́súzángbe ǎ, hǔn mɛ ɔ́ ná kpɔ́n ɖo Aklúnɔzángbe gbadanu hwelɛ́kɔ gan 5 mɛ, ɖó nǔwiwa mǐtɔn mɛtomɛxó ɔ́, é wɛ nyí étɔn, bɔ mǐ dó húzú kpan nukɔn mi. Mǐ ná ɖɔ nǔ dó mi káká lobo ná ɖɔ nǔ dó mɛ e ko nyí mɛ, bó ɖo mɔ ɔ́ jí lɛ́ɛ bǐ ɖokpó ɖokpó ɖɔ yě ní kú dó azɔ̌ yětɔn káká, ɖó mǐ nɔ ɖɔ tɛgbɛ ɖɔ nǔ e jɛ ɖo to mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, nú mǐ ma ɖɔ ǎ, mɛɖé kún sixú ɖɔ ó. Hǔn mǐ ɖésúnɔ lɛ́ɛ wɛ ná nɔ kɛ nu kpɛɖé kpɛɖé d'é wú, cóbónú nǔ ɖagbe ɖé ɖ'é mɛ ɔ́, mǐ ná nɔ lɛ́ ɖe tɔ́n, bó ná nɔ kplɔ́n mǐɖée lɛ́ɛ. Mǐ nyɔ́ hú mɛɖé wɛ ǎ, lo ɔ́, nǔ e Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́ ná mǐ ɔ́, mǐ ná má xá mǐɖée lɛ́ɛ. É sín ayǐ wɛ mǐ nɔ wá jínjɔ́n. Hǔn mɛtomɛxó éhɔnmɛ tɔn ɔ́, mǐ ko sɛkpé ɖé kɔn, lobo nú yě mɛ e ɖo mɔ ɔ́ jí lɛ́ɛ yě ná mǐ gbe ɔ́, mǐ ná dó ta mɛtomɛxó ɔ́ ɖésú mɛ. Énɛ́, mɛtomɛxó ɔ́ mɛ wɛ mǐ dó ta kɛ́ɖɛ́ nɛ́, ɖó mi ko tunwun ɖɔ lé akpáxwé atɔn wɛ é ɖó. Mɛtomɛxó ɖo fínɛ́ ganjí, cóbɔ ɖɔ xá mì bɔ d'é wú, bɔ a ka tunwun a, é wá gbɔn gǔdo. Hǔn mɛtomɛxó ɔ́ mɛ wɛ mǐ dó ta lě kɛ́ɖɛ́ nɛ́, bɔ jǒnɔ ce lɛ́ɛ, mɛ e kpó nyɛ kpó nɔ ɖɔ lɛ́ɛ, yě ko ɖo agba ɔ́ sá fí. Nǎ sɔ́ gbe mitɔn bó sɔ́ dó nú papá mǐtɔn Afɔkpéɖɔ ní kú abɔ. Nɔ e, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Mǐ ɖo kɛ́ɖɛ́. Mi bo kú dó asi kú ɖé mɛ mi te. Mi ɖɔ nǔ dó mɛ e azɔ̌watɔ́ xwé ɔ́ gbe tɔn lɛ́ɛ, bó ka ɖɔ nǔ dó mɛ e ɖo mɔ ɔ́ jí bɔ è ɖo mǐ mɔ mi sɛ́ dó lɛ́ɛ. Ɖɔ nǔ dó yě tlala nyí kpódó azɔ̌ yětɔn. É ná cɛ nú mi, mɛɖaxó Adrien Tchomakou. Nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Mi fɔ́n ganjí, madame Davito. Mɛ ɖo kɛ́ɖɛ́ a, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi mɛ e ɖo gbǎví kpɔ́nkpɔ́n kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ wɛ ka ná cɛ nú mi. Mi ná dó kú sɛ́ dó mɛ e hun xwé élɔ́ gbe ɔ́, bɔ mǐ nɔ wá bó nɔ́ wá ɖɔ xó jɔ xó, xó vete kléwún, xó jɔ xó ɔ́ nú mi ɔ́, é ná cɛ nú mi. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bɔ ɖi lě mɛɖaxó Tchomakou ɖɔ gbɔn din ɔ́, gbedídó mǐtɔn ɔ́, é yi gǎn e hun xwé élɔ́ é gɔ́n, ɖó é wɛ ɖɔ mǐ ní nɔ wá ɖɔ kpɛɖé kpɛɖé ɖo fí, bɔ mǐ ka gbɛ́ ǎ, lobo wá ɖo ɖiɖɔ wɛ, hǔn mǐ ná dó gbe tɔn n'i káká. Ɖɔ élɔ́ ɖě é bló ɔ́, é kún ná ɖɔ ani wɛ un ka wa élɔ́ bó dó wá ná, é kún ná ɖɔ mɔ̌ kpɔ́n ó. Gbe mǐtɔn ɖaxó ɔ́ ka yi Mawu gbɛɖótɔ́ gɔ́n, ɖó é wɛ to titomɛ élɔ́ bɔ é jɛ jlɔ́, bɔ mǐ wá húzú kpan nukɔn mi. Xó nukɔntɔn e jí wɛ mǐ ná yi ɔ́ ná kanbyɔ́ mɛɖaxó Adrien Tchomakou ɖó nǔ e ɖo to ɔ́ mɛ din bɔ mɛ bǐ ɖo nu kɛ d'é wú wɛ ɔ́ nɛ́. Nǔgbó wɛ, xó ɔ́ ɖo hwɛ nukɔn. Mɛɖaxó Hunví, frère Hunví sín xó ɔ́, é ɖo hwɛ nukɔn. Lo ɔ́, mǐ ka ná gɔn nu kpɛɖé kpɛɖé dɔn gbɔn wú ǎ, ɖó xó e wá ɖo tíntɔ́n wɛ lɛ́ lɛ̌ dó xó énɛ́ ɔ́ ɖo hwe élɔ́ nu din lɛ́ɛ ɔ́, yě hwe ɖěbǔ ǎ mɛ. Bɔ ná kanbyɔ́ mɛɖaxó Adrien Tchomakou ɖɔ, ée è ka yi wlí nɔví mǐtɔn wá ɔ́, frère Hunví ɔ́ wɛ mǐ wlí a, alǒ Steve Amusu wɛ mǐ wlí? Dɛ̌dɛ̌. Xó wɛ mɛ. Xóxó kpanyikpanyi. Xó e ɖo hwɛ nukɔn ɔ́, ayixa wɛ nɔ zé sɔ́ ɖɔ ná. Ganjí. Mais xó jɔ xó wɛ mǐdɛɛ mǐ ná nɔ ɖiɖɔ wɛ. Ɖó azɔ̌ ɖě mǐ kplɔ́n, xóɖiɖɔ sín xó wɛ nyɛ ɔ́ nyɛ kplɔ́n. Frère Hunví ɔ́, ɖěe nǔ élɔ́ sín hwenu e nǔ élɔ́ bɛ́ ɔ́, un ko ɖɔ que mǐ tunwun bǐbɛ́ tɔn, mǐ kún tunwun fí e é ná yi fó dó ɔ́ ó. Mɔ̌ lě e é nɔ nyí gbɔn ɔ́ nɛ́. Ɖěe è wlí Steve Amusu, bɔ é nɔ OCSC fínɛ́ káká bɔ è yi tribunal ɔ́, fínɛ́ wɛ xó ɖé lɛ́ɛ jɛ tíntɔ́n jí gijagija. Nukɔn nukɔntɔn ɔ́, avocat tɔn, Maître Bapa Parapé wɛ a? Avocat tɔn ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ, bon, avocat tɔn alɔkpa alɔkpa lɛ́ɛ, ɖokpó ɖokpó avocat tɔn atɔn nɛ́ ɖɔ xó nɛ́. Avocat atɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɖě ɖɔ xó ɔ́, nukɔn nukɔntɔn ɖě è wlí ɔ́, è ɖɔ è wlí Frère Hunvi, bɔ to bǐ ɖo sisi wɛ. È wlí Frère Hunvi, è wlí Frère Hunvi. Frère Hunvi ɔ́ nɛ́ nyǐkɔ tɔn ɖésú kútúkú nɔ nyí, é wɛ yě ɖɔ Steve Amusu wɛ nɔ nyí. Steve Amusu wɛ nɔ nyí. Mɛ e nɔ ylɔ́ ɖɔ Valentin Djènontin, bó nyí ministre nú Boni Yayi ɖ'ayǐ ɔ́, éyɛ́ ɔ́ káká togúdo wɛ é ɖe, yovótomɛ. É kɛ nu é ɖɔ que è wlí Frère Hunvi, Steve Amusu wɛ nɔ nyí Frère Hunvi. Ɖěe alɔ ka jɛ wútu tɔn tlóló ɔ́, mɛ e dó wɛn nú mǐ jɛ nukɔn ɖésú ɔ́, mɛ ɖaxó Rodriguez ɔ́. Martin Rodriguez, káká États-Unis wɛ é ɖe. Énɛ́. Bɔ é ɖo États-Unis ɔ́, nukún tɔn ɖo nǔ mɔ wɛ ɖo Togo tomɛ bǐ ganjí. Ɖó é ɖó gbɛtɔ́ fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Bɔ é ɖɔ é ɖɔ jí que è wlí Frère Hunvi, è wlí Frère Hunvi, Frère Hunvi ɔ́, Steve Amusu wɛ nɔ nyí. Éyɛ́ wɛ tlɛ ɖe nyǐkɔ tɔn jɛ nukɔn. Ganjí. Éyɛ́ wɛ mɛ e ɖe nyǐkɔ tɔn ɔ́, éyɛ́ mɛ e ɖo États-Unis ɔ́, é wɛ ɖɔ que Steve Amusu ɔ́ nɔ nyí Frère Hunvi. Avocat tɔn lɛ́ɛ ɖě ɖɔ xó jɛ nukɔn ɔ́, yě bǐ xwíí ɖɔ que Steve Amusu ɔ́, client yětɔn, é wɛ nyí Frère Hunvi. Ah, mǐ ɖo fínɛ́ bɔ è wá yi tribunal kpowun ɔ́, jɛ́n nǔ lɛ́ɛ jɛ húzúhúzú jí kpowun. Ɖo client ɔ́, é wɛ Frère Hunvi ɔ́, è kan xó byɔ́ ɔ́, é ɖɔ Steve Amusu wɛ émí nɔ nyí. Que émí kún nyí Frère Hunvi ó. É kún nyí émí wɛ nyí Frère Hunvi ó. É kún nyí émí wɛ nyí Frère Hunvi ó, que amɔ̌ Frère Hunvi ɔ́, é ɖo azɔ̌ ɖagbe wa nú Benɛ́ ɔ́. Bɔ́nɔ xó ɖaxó ɖíe wá yi. Énɛ́ ɔ́, yě ɖɔ fó bɔ avocat tɔn ɔ́ ɖokpó lɛ́ wá yí xó bó wá ɖɔ xó après nú xójláwéma sín mɛ lɛ́ɛ bó ɖɔ que Steve Amusu ɔ́, Steve Amusu wɛ nɔ nyí, é kún nyí Frère Hunvi ó. Fí e nǔ ɔ́ bǐ xwíí wlú ɖe ɔ́ nɛ́. Mi ma tunwun ɖɔ mɛ jlé que ɖo hwɛ nukɔn ɔ́, preuve wɛ è nɔ ba. Jijiwéma mɛ e wlí din ɔ́ tɔn jí ɔ́, un ɖi ɖɔ Steve Amusu wɛ wlán jí mɛ. É nyí Frère Hunvi ɔ́ ǎ. Ali ɖé wɛ è ka ná zé gbɔn, bónú avocat lɛ́ɛ ɔ́ ní ɖu ɖ'é jí, bɔ mɛ e nyí mɛ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ní ma dɔn cí gankpá mɛ ó. Lě mɔ gbɔn nyɛ ɖe ɔ́ nɛ́. Nǔ e mɔ ka lɛ́ vɔ ɖe fínɛ́ ɔ́, nú Frère Hunvi ɔ́ ɖi ɖɔ ɖɔ mɛ jlé que Steve Amusu é wɛ émí nɔ nyí ɔ́, que émí kún nyí Frère Hunvi ɔ́, é ɖo nyǐnyí wɛ ɖɔ nǔ gěgé nyí wɛ ɖe fínɛ́ nɛ́. Nǔ nukɔntɔn ɔ́, Frère Hunvi e ɖɔ è ɖe ɔ́, gbɛtɔ́ wɛ a, alǒ xójláwéma sín xwé, bɔ mɛɖé mɔ kpɔ́n ǎ, bɔ é ɖo jɔhɔn mɛ, abǐ xó ɔ́ nyí nǔkanbyɔ́ mɛ kɛ́ɖɛ́ mɛ. Ganjí. Fí énɛ́ ɔ́, azɔ̌ ɔ́ è nɔ wa ɖó kpɔ́ a? Bɔ nyí yě mɛ gěgé nɔ wa azɔ̌ a? Mɛ gěgé sín nyǐkɔ nyí mɔ̌ a? Mɛ ɖokpó géé sín nyǐkɔ nyí mɔ̌ a? Éyɛ́ wɛ ɔ́, é wɛ nyí mɔ̌ bó wá jɛ gbigbɛ jí a? Nɛ̌ nǔ ɔ́ jló ná nyí gbɔn tawun? Nɛ̌ nǔ ɔ́ jló ná nyí gbɔn tawun ɔ́, nǎ yi papá mǐtɔn Afɔkpégɔ́n bó ná kanbyɔ́ ɖɔ lé ɖěe è wá tlóló ɔ́, mɛ nukɔntɔn e dó wɛn ɔ́ ɖɔ lé yě wá ɖó alɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn jí ɖo Togo tomɛ ɔ́, nyǐkɔ ɖě nɛ́ ɔ́ nɛ́. É ɖɔ nyǐkɔ tɔn, jiji sín nyǐkɔ tɔn ɖésú, hɛ̌nnu nyǐkɔ tɔn, Amusu, nyǐkɔ e nɛ̌ hwenu e ji i ɔ́, Steve, é ɖɔ, bó ka ɖɔ lé é wɛ nyí Frère Hunvi. Mɛ e ko nyí mɛ bó nyí toxóɖɔgbɛ́ kplékplé Les Démocrates sín mɛ lɛ́ɛ ɖě wá tribunal gbe ɔ́ gbe, bó wá ɖo sɔ hɛn nyaví ɔ́ wɛ hwenu e è ɖɔ è nǎ kplá ɛ wá tribunal bɔ yě mɛ wá bó wá ɖo sɔ hɛn wɛ lɛ́ɛ ɔ́, bǐ xwíí wɛ ɖɔ lé é wɛ nyí Frère Hunvi. Mɛ ɖaxó ɖésú ka jɛ hwɛ nukɔn din, bó ka ɖɔ é kún nyí émí lɛ́ɛ wɛ nyí mɔ̌ ó. Nɛ̌ mɔ̌ é si tínmɛ énɛ́ ɔ́ gbɔn? Ya ce, xó ɖě mi kanbyɔ́ din nǔgbó wɛ, é mi ná dó ɖɔ xó jɔ xó. Dǎwe ɖé wɛ jɛ ajo ɖo to mǐtɔn mɛ. É ko nɔ jɛ ajo xóxó bɔ mɛ lɛ́ɛ kpó ko nywɛ́, bɔ é wá jɛ ɖokpó bɔ è wlí. Đěe è wlí, é ɖɔ émí ma jɛ ajo kpɔ́n. Nukɔntɔn wɛ émí yi din, bɔ alɔ dó jɛ émí go, é jɛ ayǐ bó jó émí, émí ma sɔ́ jɛ ajo ba. Émí wá ɖɔ Frère Hunvi sín xó din. Nyǐkɔ mɛ̌nu wɛ ka sixú wa nǔ tlóló bó jɛ axɔ́sú sín nukɔn jawun lé, bó yí gbe ɖɔ émí ɔ́ sú kpakpa wɛ, é wó hun mɛ ma sí hwɛ. Ényí ɖɔ Frère Hunvi jɛ hwɛ nukɔn bó wá ɖi ɖɔ é ma nyí émí wɛ nyí Frère Hunvi gbá, bé é dó akpá ná, é ɖi bǔ sí axɔ́sú sín gbeɖiɖe wɛ. Ɖó ɖěe mǐ ɖo xó lɔ se ɖo twítwí twítwí twí, wɔ sú kpakpa wɛ to azɔ̌ wa vlavo ma yi ma nɔ nywɛ́, bɔ ya wɔ sú wa Kpɔ́n xó e é ɖɔ hwɛ nukɔn bó ɖɔ Flɛ́wunví lɔ, azɔ̌ ɖagbe wa é te ná oto lɔ. Nyɛ ɖɔ ma mɔ nukún jɛ nú mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Étɛ́wútu ná ɖe kúnnu ná Flɛ́wunví ɖě ɖo azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wa? É dó xyá ɖɔ mlɔ́ Flɛ́wunví Speed Amúsu lɔ, é ɖó mímá ɖé dó nǔwiwa énɛ́ lɔ mɛ. Ní é ka wá nyí mɔ̌ ján wɛ, mǐ ní bo ɖɔ xó ná acɛkpikpa tawun ná dɔn kanmɛ yětɔn ní syɛ́n. Ní ta nyí weɖútɔ́ ɖo yɔxɔ mɛ. Ní ɖɔ a ma jɛ asán jí ǎ, jɛ tánnyinɔ lɛ́ɛ jí. Ɖó étɛ́wútu un ɖɔ mɔ̌? Mǐ ko yi ɖě bó gɔ, ma gɔ kpó mǐ gbɛ́ to xalɛ xalɛ. Togo tɔn ɖé ɖó abyɔ́ mɛ din, bɔ xó to aɖusí bɔ amyɔ ɖó Flɛ́wunví din, Togo wɛ yě wlé din. Ɛhɛn, to Lomé flɛ́n. Ɖěe mǐ wá to sise gbɔn, Togo sín togán to ɖiɖɔ din ɔ́ mlɔ́ étɛ́wútu yě wá wlí mɛ ɖo to émítɔn mɛ a jí. Bɔ énɛ́ sín adɔn wá to te din aɖusí amyɔ bé ní mɔ̌ ján wɛ. Yě ní bo basí dǒdínánǔ ganjí, bó ɖi nǔ ná yěɖée lɛ́ɛ tawun. É ɔ́, é ná cɛ nú mi, mɛɖaxó Afɔkpé, mɛɖaxó Comakú, ɖi lě e papa mǐtɔn ɖɔ gbɔn din ɔ́, mǐ se xó nǔgbó sín Togo to mɛ, bɔ è ɖɔ lé hwɛɖɔgbasá ɖaxó dɔ̌n tɔn ɔ́ sín gǎn, é wɛ wlán nǔ ɖokpó bó sɔ́ nyi tó jí ɖɔ lé è wǎ wlí Benɛ́ví jiji Steve Amúsu ɔ́ ɖo ayǐkúngban émítɔn jí, lobo ka dó zǒgbéjí ɖɔ dobanúnǔ émítɔn mɛ ɔ́, é kún nyí ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, é kún nyí axɔ́zɔ́watɔ́ magbɛ́gbéná lɛ́ɛ, é kún nyí sɔ́ja lɛ́ɛ wɛ wá sɔ́ mɛɖaxó mɔ̌hunkɔ, gbɛtɔ́ kpaa lɛ́ɛ wɛ ɖó mɔ nú mɛ mɔ̌hunkɔtɔn káká lobo sɔ́. Nɛ̌ midɛɛ mi ka mɔ énɛ́ ɔ́ gbɔn? Cóbɔ nǎ kɛ nu dó xó énɛ́ wú ɔ́, nǔ e mi kanbyɔ́ mì jɛ nukɔn bɔ papa Afɔkpé é zé xó bó ɖiɖɔ wɛ ɔ́, un jló ná lɛ́ gbéjé nǔ kpɛɖé fínɛ́ hwɛ̌. Ɖó nú mi se élɔ́ din ɔ́, é si lɛ́ alín kpɛɖé. Mi tunwun ɖɔ Flɛ́wunví sín xó énɛ́ ɔ́, ɖě ko ɖo tribunal din ɔ́, nú é nyí ɖɔ que è nǎ kan nǔ byɔ́ mɛ ganjí ɔ́, mǐ ɖó ná kan nǔ ɖé lɛ́ɛ byɔ́ mi. Flɛ́wunví ɔ́ nɛ́ ɖɔ é kún nyí nyǐkɔ émítɔn wɛ nyí Flɛ́wunví, nyǐkɔ tɔn Steve Amúsu wɛ nyí. Mi ɖo mimɔ wɛ a? Ganjí. Nú è zé xó énɛ́ bó ɖiɖɔ wɛ, Steve Amúsu éyɛ́ nɔ nyí Flɛ́wunví ǎ. Hǔn mɛ nyí Flɛ́wunví ɔ́, è nǐ bó yi bɔ ɛ bó yi mɔ. Bó yi ba bó mɔ. Mi comprendre a? Mɔ̌ nyí gbɔn wɛ é ɖe nɛ́. Steve Amúsu ɔ́, é nyí Flɛ́wunví ǎ ɖɔ é ɖe nɛ́. Émí e ylɔ́ ɛ ɔ́, é nyí Flɛ́wunví ǎ. È si wá kan nǔ byɔ́ ɛ, é ko nɔ wa azɔ̌ xá Flɛ́wunví a? Nɛ̌ Flɛ́wunví ɔ́ sín xó ka nyí gbɔn? Ɖó mǐ mɔ nukúnjɛmɛ ɖɔ mɛ jlé que sín semaine we din ɔ́, mǐ mɛ e yí wǎn nú Flɛ́wunví sín xó lómílómí lɛ́ɛ bó nɔ ɖótó. É nyɔ́, é nyí xójɔxó ɖɔ é ɖe kpó, é ma nyí xójɔxó ɖɔ é ɖe kpó ǎ. Amɔ̌ mɛ énɛ́ ɖě ka nyí Flɛ́wunví ɔ́, é bí ɖɛ̌, é nɔ dó yovógbe kpíkpé, é nɔ gbajɛ́ ɖě lɛ́ɛ mɛ. Nǔ ɔ́ si nyí nǔ gblégblé. Mǐ wá ɖɔ que sín semaine we ɖíe ɔ́, mǐ sɔ́ se gbe énɛ́ ɖě ǎ mɛ. Gbe énɛ́ ɔ́, è sɔ́ se ɖo fí ɖé ǎ. Hǔn è hɛn ɔ́ è nǎ lɛ́ kan nǔ byɔ́ mɛ ɖó gbe énɛ́ jí, xó énɛ́ jí tawun. Ényí ɖɔ Steve Amúsu ɔ́, afɔ tɔn ka kpo ɖo te ɔ́, gbe énɛ́ ɔ́. Nɛ̌ ka gbɔn mǐ ka ba gbe tɔn kpo? Nɛ̌ ka gbɔn bɔ mǐ ba gbe tɔn kpo? Alǒ ɖě è ɖɔ è wlí mɛɖé, bɔ mɛ ɔ́, é ɖɔ é kún nyí émí e ylɔ́ ɛ wɛ ó ɔ́, éyɛ́ zɔ́n bɔ é ɖésúnɔ ɔ́, é dó afɔ, é bɔ afɔ nyi cá mɛ a? Nǔkanbyɔ́ mɛ kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Hǔn mǐ ɖó ná mɔ, mǐ ɖó ná xwe sɔ, má tunwun ɖɔ que xó e ka ɖɔ è ɖe din ɔ́, xójɔxó ka wɛ a? Mɛ ɔ́, mɛ e wá dó wɛn nú mǐ mɛ kpaa lɛ́ɛ ɔ́, mǐ mɛ xójláwéma lɛ́ɛ jɛ nukɔn lɛ́ɛ ɔ́, même parti les démocrates, opposition lɛ́ɛ ɔ́, yě bǐ xwíí ɖɔ mɛ jlé que è wlí Flɛ́wunví, è wlí Flɛ́wunví, è wlí Flɛ́wunví lóo. Din ɔ́, mɛ bǐ xwíí lɛ́ jɛ han ji jí bó ɖɔ que éeǒ, é kún nyí Flɛ́wunví ɔ́ nɛ́ ó, éeǒ, é nyí Flɛ́wunví ɔ́ nɛ́ ǎ. Ɖo tribunal gbe ɔ́ gbe ɔ́, nú mi ka mɔ nǔ e démocrates lɛ́ɛ bló ɔ́, yě bǐ wɛ zé wěma mɛ bó wlán libérer Flɛ́wunví. È nǐ jó e dó, è nǐ jó e dó, Flɛ́wunví è wlí, è nǐ jó e dó, bɔ mi ɖótó nǔ lɛ́ɛ bó se bǐ xwíí. Ganjí. Bɔ è nɔ xo alɔ bó nɔ ji han, bó lɛ́ nǔ e lɛ́ nylá ɖ'é mɛ ɔ́, nǔ ɖě ma ɖó ná dó bɔ nyí Assemblée nationale sín écharpe lɛ́ɛ ɔ́, yovó ɖɔ attribut de l'État, axɔ́sú sín nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è lɛ́ dó, è ka ɖó ná dó sɔ́ yi tɛn énɛ́ mɛ ǎ. Bɔ é dlɛ́ ɔ́, è ko hu hwɛ ɖó sɛ́n ɔ́ hwɛ̌. Hǔn nǔkanbyɔ́ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nyɛ mɔ ɖɔ que mǐ ná lɛ́ xwe sɔ bó ná kpɔ́n ɖɔ káká azǎn kpɛɖé ɔ́, enquête lɛ́ɛ ɔ́ nɛ̌ ná yi gbɔn a jí. Nǔ e ko víví nú nyɛ ɖo xó énɛ́ mɛ ɔ́, ényí ɖě è wlí Flɛ́wunví ɔ́, é víví nú mì ǎ. Mi a mɔ ɖɔ que nɔ ɖɔ tɛgbɛ bɔ nɔ ɖɔ mi que è nǐ jó Frère Hunvi dó. Ɖó Frère Hunvi ɔ́, xó e ɖɔ é ɖe ɔ́ pɛ́pɛ́pɛ́ ɔ́, xó gblégblé lɛ́ɛ tɔn ɖo nu tɔn mɛ kpɔ́ bɔ é nyɔ́ ɖěbǔ ǎ. É nyɔ́ ɖěbǔ ɖěbǔ ɖě ɖěbǔ ǎ. Nǔ e zɔ́n nyɛ nɔ ɖɔ que è nǐ jó e dó ɔ́, nú è lɔ̌n jǐ bó ado ɔ́, é ɖɔ xó ɖagbe ɖé lɛ́ɛ, bɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è hɛn ná kpɔ́n dó xó ɖagbe ɖé lɛ́ɛ wútu bó ná kpɔ́n mɛ n'i. Bó ná kpɔ́n mɛ n'i. Nǔ e zɔ́n bɔ nyɛ ɖɔ wlǐwlí ɖě è lɛ́ wlí din ɔ́, é nyí nǔ ɖagbe ɔ́, Patrice Talon tó sísɛ́gɔ́ sísí jɛ xá Patrice Talon togán mǐtɔn ɔ́, é ɖó ná mɔ nukún jɛ mɛ ɖě nyí gbɛtɔ́ bó ɖo kpódó éyɛ́ kpó, éyɛ́ Patrice Talon kpó, lobo ko nɔ ɖo xó nǔ e jijɔ wɛ ɖo gouvernement mɛ, nǔ e jijɔ wɛ ɖo Patrice Talon sín agbasá, lě e ɖó nǔɖuɖu ɖó nǔ mɛ gbɔn ɔ́, é nɔ bǐ xwíí ɖɔ sɛ́ dó mɛ nyí Frère Hunvi ɔ́ mɛ. Ɖó è wlí portable tɔn din ɔ́, è mɔ numéro gěgé, bɔ enquête ɖo yɛ kpótó, bɔ mǐ ɖo xó se wɛ alisí amyɔ. Mǐ tunwun ɖɔ jɛ ɖɔ lé zaan ɖé din ɔ́, xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ná tɔ́n. Lo ɔ́, Togo to ɔ́ nɛ́ ɖɔ jɛ ɖɔ lé é kún nyí axɔ́zɔ́watɔ́ ma gbɛ́ gbe ná lɛ́ɛ, é kún nyí kponɔzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ wɛ wá sɔ́ Frère Hunvi ɔ́ ɖo ayǐkúngban émítɔn jí ó, ɖɔ gbɛtɔ́ kpaa, gbɛtɔ́ kpaa ka sixú wa nǔ mɔ̌ a? Gbɛtɔ́ ɖo awi ɖo ta, nǔ e nɔ bló ɔ́ é dagba dín. Nyɛ si gbɛ́ gbeɖé má ɖɔ que gbɛtɔ́ kpaa kún si bló ǎ. Formation e kponɔ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ yi wɛ lɛ́ɛ ɔ́, gbɛtɔ́ kpaa lɛ́ɛ nɔ yi mɛ. Obi, mi lɔ bo la kpɔ́n bǔnbó. Mi ma ɖó kponɔ gěgé din bɔ è ɖe awu nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bó ɖɔ que è nǐ yi xwé gbe a? È nǐ yi gbɔjɛ́. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è ko ɖo gbɛtɔ́ kpaa mɛ ǎ é. Mɔ̌ wɛ, mɔ̌ wɛ, mɔ̌ wɛ. È hɛn ná bló azɔ̌ énɛ́ bǐ. Nǔ e nyɔ́ ɖo nǔxó ɔ́ bǐ xwíí mɛ din ɔ́, é wɛ nyí tɛ́? Procureur, nǔ e ɖɔ nɛ́ mɛ, procureur tribunal Lomé tɔn ɔ́, é ɖɔ que wěma ɖě xa jɛ nukɔn bɔ mǐ se ɔ́ nɛ́, é ɖɔ que police ɖě kún wá dɔ̌n bó wá cyɔ́n alɔ Frère Hunvi jí ó. Mɛ ɖé lɛ́ɛ, mɛ ɖé lɛ́ɛ bɔ è xa nyǐkɔ ɖé lɛ́ɛ. Nyǐkɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě ka xa ɔ́, xó jɔ xó jí ka wɛ a? Mǐ ko mɔ do ná ǎ. Ɖó nǔ e zɔ́n bɔ nyǐkɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě ka xa lɛ́ɛ ɔ́, nyǐkɔ énɛ́ lɛ́ɛ ka nyí nyǐkɔ ɖésú ɖagbe lɛ́ɛ a? Mi ná sɔ́ nǔ ɖokpó ɖě nyɔ́ hwɛ̌ wɛ nyí tɛ́? Police mǐtɔn ɔ́, é yi dɔ̌n ǎ, é yi Togo ǎ. Papa Fɔkpé. Police mǐtɔn yi bó yi wlí gbɛtɔ́ ǎ. Ɖo nyǐkɔ ɖě e xa lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mǐ se bɔ gbɛtɔ́ ɖ'é mɛ. Nyǐkɔ lɛ́ɛ ɔ́, gbɛtɔ́ ɖo yě mɛ, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ din ɔ́, hwenu e nǔ ɔ́ tɛ ɖo jijɛ wɛ ɔ́, hwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ní sɔ́ kɛ mǐ loo, mǐ mɔ do ná ǎ. Lo ɔ́, nǔ e mǐ se ɔ́, mǐ se ɖɔ lé hwenu e nǔ ɔ́ tɛ ɖo jijɛ wɛ ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́ kún tɛ ɖo to mɛ fí ó, káká togúdo fí ɖěvo láwóláwó wɛ é ɖe, bó ɖo azɔ̌ gbé, bó ɖo azɔ̌ wa wɛ, é ka xa nyǐkɔ tɔn dó mɛ lɛ́ɛ mɛ. Énɛ́ ɖě nǔ lɔ dó jɔ din, nǔ jijɔ mɔ̌hunkɔ dó jɔ din, nǔ ɖaxó wɛ bó jɔ. A mɔ ɖɔ mǐ wu Benɛ́ví lɛ́ɛ, xó e to nu ná mǐ ɖ'ayǐ, ɖě to xó ná mǐ ɖ'ayǐ lɛ́ɛ, mǐ ná fɔ bǐ nyi kɛ́n din, bó ná jlɔ́ kpán nukɔn énɛ́ lɔ, bó ná to ɖiɖɔ gbɔn aɖusí, ɖiɖɔ gbɔn amyɔ. Nǔ e yě ná ɖɔ kpowun wɛ nyí ɖɔ ná dandan Frère Hunvi ɖě e wlí din lɔ, é ma gbɛ́ dó nyɔ̌sú. Étɛ́ wútu un ɖɔ mɔ̌? È ní bó ɖo ayi kpikpa mɛ, ɖó xomɛ vɔ́ ɖo mɛ ɖɔ tɔn gbɔn aɖusí, nǎ ɖɔ tɔn gbɔn amyɔ mɛ. Un ka nyɔ́ ɖɔ mlɔ́, gǎn hwɛɖɔtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, è nyɔ́ fí e yě jɛ yi. Ɖó togán, nyi yě bɛ́ káká jɛ fí e ná jɛ, yě ní bó jó Frère Hunvi nyi te. Étɛ́ wútu un ɖɔ mɔ̌? Ná Frère Hunvi din wɔ nyí angɛ́li yětɔn tawun. Frère Hunvi wɛ nyí angɛ́li to lɔ tɔn bó nyí angɛ́li togán tɔn. Ɖě alɔ jɛ go din, yě ma jɛ xó lɛ́ɛ ɖɔ tɔn, xó lɛ́ɛ ma jɛ tɔn jí din, bó ɖɔ mi sise ɖɔ mɛ ɖě sɔ́ to togán sín glɔ́, bó to alɔ ná Frère Hunvi. É nyí ɖɔ nǔ mɔ gɔmlɔ jɔ, nǔ jijɔ xó énɛ́ nǔ xóxó wɛ. Bé ní mi kpɔ́n din, togán xó ɖě nɔ fí ayi ɖ'ayǐ lɛ́ɛ, gbɛtɔ́ wa azɔn kpó kpó e kpó. Adi e to flɛ́n kpó e kpó kpowun wɛ, é to jɔngín jɔngín dó n'i. Ɖě acɛkpikpa yɔ̌yɔ́ ɖěvo wá din, wɛ mǐ ɖo anyǔ ɖɔ mlɔ́ a. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ din, adi yě to flɛ́n ɖ'ayǐ kpowun wɛ, adi yě ma to flɛ́n. Yě to flɛ́n kpó agbasa kpó, gbigbɔ yětɔn ma to flɛ́n. Ɖě yě wá jɛ togán acɛkpikpa yɔ̌yɔ́ wá jɛ akɔ xá acɛkpikpa yɔ̌yɔ́. É dó xyá yě to glɔ́ ná mɛ ɖě ɖ'ayǐ, bó to azɔn ɖé wa to flɛ́n. Ná mɛ yɔ̌yɔ́ ní wá ná mǐ ní gba afɔ ná mɛ e. Ɖó mǐ mɔ tín mǐtɔn mɔ bɔ mɛ xóxó ɖě nyí mɛ xóxó bó nɔ azɔn wa, wa azɔn kpó togán ɖě kpó ɖ'ayǐ lɛ́ɛ. Sukpɔ́ yě to wá to mɛ yɔ̌yɔ́ mɛ din ma. Ɖé wá ɖo togán ɔ́ nɔ ayi kpikpa mɛ. Ɖó Frère Hunvi wɛ nyí angɛ́li tɔn din. Ní bó nɔ ayi kpikpa mɛ, nyɔ́ ɖɔ mɔ dandan nú mɔ gɔ́ to jijɔ ján wɛ. Mɛ e to kpɔ́ kpó e kpó bó nǔ to ká ɖo kplɔ́ mɛ kpó e kpó lɛ́ɛ. Nǔɖé ma dó xyá ɖɔ yě ma to nyɛ̌ví glɔ́gán dó n'i. ɖɔ nyí ɖɔ acɛkpikpa yɔ̌yɔ́ ɖěvo wá din, yě ná sɔ́ nyí mɛ ɖagbe to dɔ̌n lo wɛ zɔ́n bɔ yě ná to fí din, bó ná to plan yětɔn sa, bó ná to nǔ hɛn gblé d'é go, bɔ mɛ yɔ̌yɔ́ ɖě ná wá wá lɛ́ɛ, yě ná ɖɔ mɛ mǐtɔn ɖagbe lɛ́ɛ ɖíe. Ní é wá yá, yě ná wá former yě lɛ́ɛ dó ahwan yětɔn mɛ dó gɔ́ lo. Nǔ mɔ̌hunkɔ nɔ jɔ. Flɛ́wunví lɛ́ɛ wɛ ka ná zɔ́n din bɔ xó mɔ̌hunkɔ lɛ́ɛ ná wá tɔ́n. Wɛ zɔ́n bɔ un ɖɔ ní yě ba yi káká bɔ yě mɔ xó yětɔn ɖe ní yě te lɛ́ɛ din, yě ní bo jó Flɛ́wunví yi te. Mɛ e ka gba tosɛ́n ɔ́, è nǎ sa sɛ́n d'é jí bɔ hǔn mɛ ɖaxó có ma kú. Ɖo kléwún mɛ, ɖo kléwún mɛ ɔ́, ényí ɖɔ ɖěe è wlí we gbɔn ɔ́, é ma tlɛ mɛ́ ɖo sɛ́n nukɔn mɛ ǎ. Nǔ e sɛ́n ɖɔ ɖɔ nú mi ɖ'é mɛ. Ɖěe è wlí we ɔ́ gbɔn ɔ́, é ma tlɛ mɛ́ ɖo sɛ́n nukɔn ǎ. Ɖě alɔ ko jɛ wǔtu towe ɔ́, nǔ a wa ɔ́, sɛ́n ɖě ná sá dó we ɔ́, é jɛ́n ná sá dó we. Donc Flɛ́wunví ɔ́ sín xó ɔ́, lě ná nyí gbɔn nɛ́ ɖɔ nú mi wɛ un ɖe nɛ́. Nǔ e ka fínɛ́ bɔ nyɛ ná zé ɖ'é jí ɔ́ wɛ nyí tɛ́? Mǐ se gbɛ ɖɔ è wlí ɖo Togo. Wlí e ka wlí ɔ́, è ɖɔ nyɔ̌nu é wɛ é nɔ nukɔn ná kpódó súnnu Togonu lɛ́ɛ ɖokpó kpó, nyɔ̌nu béninoise mǐtɔn ɖokpó bó ɖo dɔ̌n, bɔ é nɔ nyí esthéticienne bɔ é nɔ sá nǔ nú mɛ bó nɔ bló gbɛtɔ́ ɖó bɔ é nɔ nyɔ́ kpɔ́n pánpán. Mɛ we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ ko ɖo prison ɖo Togo dɔ̌n. È ko wlí yě bó zé ɖó prison Togo dɔ̌n. Ɖěvo ɔ́, é wɛ nyí tɛ́? Nǔ e è ɖɔ lɛ́ɛ ɔ́ mɛ. È lɛ́ ɖɔ nǔkɔ ɖě è ɖe tɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, énɛ́ papá ko ɖɔ nɛ́. Nǔkɔ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mɛ ɖokpó ɖe bɔ mɛ énɛ́ ɔ́, éyɛ́ ɔ́, axɔ́sú tlɛ sɛ́ ɛ dó azɔ̌ wa gbé wɛ, mission wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ, bɔ é yi togúdo, bɔ é kpo ɖo azɔ̌ wa wɛ ɖo fí ɔ́ din, é tlɛ ko fó nǔ ɔ́ ǎ. Hǔn mi ma mɔ ɖɔ que xó e è ɖɔ que Togo ɖiɖɔ ɔ́, xó ɔ́ é gbán kpɛɖé. Enquête ɔ́ jɛ́n è nǎ vɔ́ bló ganjí bɔ è nǎ ɖɔ nú mǐ. Xó ɔ́ gbán kpɛɖé gbán kpɛɖé ɖɔ è ɖe ɔ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ ko lɛ́ ɖɔ mì que président Togo tɔn, président Togo wɛ ǎ, nɛ̌ mi ylɔ́ ɖɔ din? Tribunal Togo tɔn ɖé, tribunal sín gǎn ɖɔ mì que émí kún signer wěma mɔ̌hunkɔtɔn ó. Bɔ xó ɖo kpɔ́. Xó ɔ́ sukpɔ́, xó gbɛ́ dó xó, bɔ mǐ ná ɖɔ nú nɔví mǐtɔn súnnu kpódó nyɔ̌nu kpó ɖɔ lé mǐ bǐ ní mi hwɛ bó xwɛ, bó tunwun ɖɔ lé xó ɔ́, é ko ɖo hwɛ nukɔn. Hwɛɖɔtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ kɔn nɔ ɖɔ hǎbǔ hǎbǔ ǎ. Mǐ ní sɔ́ xó ɔ́ bǐ sɔ́ dó alɔ mɛ nú yě, bó tunwun ɖɔ lé é ɖe gbɔn ɖě ɔ́, nǔgbó tɔn tlítlí tɔn ɔ́, yě jɛ́n ná ɖe tɔ́n bɔ mǐ ná se. Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, Speed Line TV xɔ́ntɔn, mi gbɔ nú mǐ ná yi gbɔn ajɔ̌gbasá, bá dó ta akpáxwé wegɔ́ ɔ́, mɛ tomɛxó tɔn e nyí Ɖɔ xá mì é mɛ. Speedline TV désormais très proche de vous. Pour vos réalisations et diffusions de spots publicitaires, publireportages, couverture médiatique, émissions, communiqués, avec Speedline TV, c'est presque gratuit. Vous avez des meilleurs prix. Pour tous vos produits et services, nous vous offrons des espaces publicitaires à travers nos émissions, nos feuilletons et séries. Profitez de notre période promotionnelle pour atteindre vos clients partout sur le territoire national, partout en Afrique et dans le monde entier. Avec Speedline TV, votre visibilité est assurée. Speedline TV est située à Akpakpa, au téléphone 99 00 84 49. Speedline TV, votre télé. Éɖé, akpáxwé wegɔ́ wɛ mǐ ɖɔ sín mǐ nɔ ɖɔ xá mì. Bɔ nǔ e mǐ ná sɔ́ dó akpáxwé wegɔ́ élɔ́ mɛ ɔ́, é syɛ́n kpɛɖé lobo tlí kpɛɖé ɖó kplɔ́nyijǐ-alavɔxwé mǐtɔn ɖé lɛ́ɛ ɖo Benɛ́ to mɛ fí, bó ɖo to e bɔ dó mǐ wú Tógó to ɔ́ lɔ mɛ, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, kúnnuɖewéma gblégbélé é wɛ è nɔ́ ná vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ. Nǔ mɔ̌hun din ɔ́, Awɔnlin to ɔ́ wɛ wá ɖe gba mɛ. Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, mi ná tunwun ɖɔ lé Awɔnlin to ɔ́, é mɛ wɛ Benɛ́ví kpódó Tógóví ɖé lɛ́ɛ kpó ɖe bó ɖo azɔ̌ wa wɛ, bɔ è jɛ kúnnuɖewéma lɛ́ɛ gbéjé kpɔ́n jí din ɔ́, kúnnuɖewéma e mɔ bɔ é nyí kúnnuɖewéma gblégbléé ɔ́, é hwe ɖěbǔ ǎ mɛ. Yovó ɖɔ 22 500, mɛ ɖaxó Adrien Tchomakou. 22 500 diplômes, faux diplômes. Énɛ́ nǔ e sín a ɖe ɖo mɛwigbé jí ɔ́ nɛ́. Nǔ baɖabaɖa, nǔ nyanya énɛ́ lɛ́ɛ se jɛ́n a ɖe. Ahizi ɔ́, è nǎ jó dó gbeɖé ǎ. Togɔ́ mǐtɔn Patrice Talon jɛ ma, bó ɖɔ que fí e jǎ jo jɛ ɔ́, é kpé có gǎn có ɔ́, lo wɛ a mɔ ɖɔ fɛnví yětɔn lɛ́ɛ vɔ́ syɛ́n wú ɖ'ayǐ tɔn nɛ́. Ɖěe è ɖo fɛn lí n'i wɛ, fɛnví lí n'i wɛ gbɔn axɔ́súvlamɛ sín administration lɛ́ɛ sín nú ajo ɔ́, è gbɔjɛ faux diplôme ná vǐ lɛ́ɛ jí bó ɖo kwɛ́ yí wɛ. Ɖó è tunwun ɖɔ que Awɔnlin to ɖě ɖo akpá mǐtɔn fí ɔ́, yě dlɛ̌ ɔ́, un ma tunwun ɖɔ que to bǐ mɛ wɛ affaire ɖe a? Affaire ɔ́ fí bǐ wɛ ɖe. Nú yovó ɖɔ il n'y a pas de corrupteur sans corrompu. Hǔn gbɛtɔ́ mi tunwun ganjí ɖɔ que mɛ ɔ́, é kún ɖó niveau ɔ́ ó, é kún mérité ó. Amɔ̌ mɛ énɛ́ ɔ́, é blí mli nyɔ́ kpɛɖé ɖó zɛ̌n ɔ́ jí kpowun ɔ́, è nɔ vún diplôme n'i kpowun. Bɔ din è wǎ ɖo to mǐdɛɛ tɔn hɛn gblé wɛ, bó to mǐtɔn xa ɖó gbɛ jí wɛ, bɔ è ɖɔ Bénin kpódó Togo kpó. Bénin kpó Togo kpó, fí ɖě xó baɖabaɖa, xó nyanya énɛ́ gosín ɔ́ nɛ́. É nyɔ́ ǎ, é zé to mǐtɔn hɛn kú jí bǐ. Nyɛ mɔ ɖɔ que ministre mǐtɔn ɖě nyí ministre de l'Enseignement supérieur ɖo yǐyá mɛ ɔ́, ɖó un ko mǐ ɖo xixa wɛ ɖo réseaux sociaux lɛ́ɛ jí, bɔ è ko ɖɔ azɔ̌mɛxwé élɔ́ é ɖ'é mɛ ǎ, azɔ̌mɛxwé élɔ́ é ɖ'é mɛ ǎ, nǔ e se ɖe ǎ ɖe, nǔ e se jɛ ǎ ɖe ɔ́ nɛ́. È ko ɖɔ que azɔ̌mɛxwé élɔ́ wɛ bló, azɔ̌mɛxwé élɔ́ wɛ bló ɔ́, mǐ ko se nɛ́ ǎ. Azɔ̌mɛxwé e mɛ wɛ è ɖe faux diplôme tɔn ɖe lɛ́ɛ ɔ́, è nǐ xa azɔ̌mɛxwé lɛ́ɛ bǐ. È nǎ sú ɔ́, è nǐ sú. È nǎ sú ɖě ɔ́, è nǐ sú. È nǎ sa sɛ́n dó yě ɔ́, è nǐ sa sɛ́n dó yě. Gbɛtɔ́ ná yi gankpá mɛ ɖ'é mɛ ɔ́, ní yi gankpá mɛ ɖ'é mɛ. Ɖó ajo, ajo wɛ nyí énɛ́, é ɖó nukɔn we ǎ. Ajo wɛ. Ajo kplɔ́n vǐ, é nyí ajo, lobo lɛ́ nyí ajo kplɔ́n vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ, ɖó mǐ vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ wɛ nɔ xo kan, lobo nɔ sɔ́ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ dó alɔ mɛ nú kplɔ́nyijǐ-alavɔxwé énɛ́ lɛ́ɛ, bɔ nǔ e yě ka ɖɔ ɔ́, è nɔ bló bǐ, azɔ̌mɛkwɛ́ ɔ́, è nɔ sú, è nɔ tɔ awu, bó nɔ bló nǔ bǐ nú vǐ lɛ́ɛ. Bɔ è ka ja wěma zé nú vǐ lɛ́ɛ gbe, è sɔ́ si zé mɛɖaxó Afɔkpé, è sɔ́ si zé wěma kpíkpé nú vǐ lɛ́ɛ ǎ, bɔ è nɔ zé wěma gblégblé nú yě, bónú yě jɛ togúdo ɔ́, Benɛ́ɛ to mǐtɔn sín nyǐkɔ nɔ wá jɛ atɛ jí. Oo, Madame Davito, mɔ xó énɛ́ din, fí ɖě xó lɔ vlɛ́ nyɛ te tawun wɛ nyí ɖɔ etɛ́? Yě xó énɛ́ dó tɔ́n din, ó gbló adakpé ayɔ́ gbló kpíte mɛ ká yovó to mɛ fí lɛ́ɛ bǐ. Bǐ, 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 bǐ. É wá nylá bó vɛ́ ná mì tawun, ɖó Benɛ́ɛ to mǐtɔn ɖ'ayǐ wɛ gbɛ ɔ́ bǐ nɔ ɖe kúnnu ná, mǐ nɔ kplɔ́n wěma tawun, bó nɔ ji ya bó nɔ kplɔ́n wěma káká yi fífónu. Mɔ̌ wɛ un se gbɔn sɔ ɖě nyɛ ma yi azɔ̌ mɛ kpɔ́n gbɔn sɔ. Mɔ̌ wɛ un se gbɔn. Amɔ̌ nyǐkɔ gbígblé lɛ́ɛ ɖě wá jɛ ta ná to mǐtɔn din, é ma nyɔ́ nukún ce mɛ. Ɖó ní a ka kpɔ́n bó kpɔ́n nǔ e to glɔ́ ná xwé nɛ́ káká din, nǔɖuɖu ɖo nú mɛ wɛ. Ɖó yǒ gbɛ́ ɖ'ayǐ ɖɔ nǔɖuɖu ɖo nú mɛ ma tín, é ma tín din tɔn ɔ́, é syɛ́n hú gǎn ɖ'ayǐ tɔn. Ɖó alɔkpa ɖěvo mɛ yě hɛn gbɔn dó ɖuɖu din. Hwɛ̌ kpó è dó ná faux diplôme vǐ énɛ́ lɛ́ɛ din, akwɛ́ yě yí, kwɛ́ wɔ̌buwɔ̌bú yě yí, hwɛ̌ kpó ná wěma gbígblé nɛ́ vǐ énɛ́ lɛ́ɛ. Kpɔ́n ɖě mǐ nyɔ́ sɔ ɖě Awɔnlin kló sɔ, mǐ nyɔ́ nǔ ɖó nǔ nyɔ́ tɔn ká mǐ gǎn Awɔnlin. Bɔ wá nyí ɖɔ bló Awɔnlin énɛ́ wɛ wlé wěma énɛ́ lɛ́ɛ din dó hɛn nyǐkɔ, bɔ nǔ énɛ́ hɛn nyǐkɔ gblé ná to mǐtɔn. Yě ɖě mǐ ɖo awo có ma kú ɖɔ gbɔn. Azɔ̌mɛxwé ɖě ba yi nǔ mɔ̌gɔtɔn ná vǐ lɛ́ɛ, yě lɛ́ɛ gbɛ́ mɔ tɛn mɔ kwɛ́ din. Yě ka sɔ́ mɔ kwɛ́ lɔ bɔ yě to alɔ nú ná yě din. Axɔ́lú ní sa sɛ́n dó, un gbọ́ adɔ dó acɛkpikpa ɖě ɖo azɔ̌ wa din go. Yě ní sa sɛ́n dó azɔ̌mɛxwé mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ nǔ mɔ̌gɔ ní ma sɔ́ jɔ to mǐtɔn mɛ fí ba bló. Vǐ lɛ́ɛ ní ván kan bó kplɔ́n wě yětɔn. Ní ɖɔ a ma kplɔ́n wě, a ma kplɔ́n wě, a ma hán ɖó kúnnuɖewéma. Ényí ɖɔ xó lɛ́ɛ wá to jɔ din bɔ yě ɖó yě ya kwɛ́ dó diplôme xɔ din, nǔ nyanya wɛ, é nɔ hɛn to yi gódo. Yě ní ma hɛn to mǐtɔn, Benɛ́ɛ to mǐtɔn yi gódo, ná nyǐkɔ ɖagbe ko tín ɖo ta mǐtɔn ɖ'ayǐ, ɖo gbɛ ɔ́ mɛ complet, ná nyǐkɔ ɔ́ ní wá bú wǎn bló. É ma nyɔ́. É ma nyɔ́, mɛɖaxó Adrien Tchomakou, mi ɖɔ xó ɖo fínɛ́ din ɔ́, mi ɖɔ lé vǐ lɛ́ɛ sixú blí livre nɛ́ ɔ́, mlínyɔ́ nɛ́ ɔ́, nú azɔ̌mɛxwé ɔ́, bɔ è dǒ ná yě kúnnuɖewéma, bɔ è ka tunwun ganjí ɖɔ lé vǐ énɛ́ lɛ́ɛ kún ɖó nǔnywɛ́ ɖě kpé gǎn bó ná yí kúnnuɖewéma énɛ́ ó. Vǐ énɛ́ lɛ́ɛ sín xó wɛ mǐ ná ɖɔ a? Vǐ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ a? Ɖó fítɛ́ wɛ vǐ lɛ́ɛ ná ba livre ɔ́ sín, mlínyɔ́ sín, bó ná blí sɔ́ jó nú azɔ̌mɛxwé yětɔn? É má nyí mɛjitɔ́ yětɔn lɛ́ɛ wɛ a? Mɛjitɔ́ yětɔn lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ. Yɔkpɔ́vú din tɔn lɛ́ɛ ɔ́, alɔ syɛ́n nú yě dín. Étɛ́ ɖɔ a ɖe? Ényí ɖɔ vǐ din tɔn lɛ́ɛ ɔ́, è má bí hú tɔ́ yětɔn lɛ́ɛ ǎ, mɛɖé lɛ́ɛ ná ɖo gǎ yi mǎ bló nyí n'i wɛ ɖo to ɔ́ mɛ a? Hǔn klé mɛ wɛ nyí tɛ́? Fí e nǔ ɔ́ ɖe ɖe ɔ́ é sukpɔ́. Vǐ lɛ́ɛ ɖíe, mɛjitɔ́ yětɔn lɛ́ɛ ɖíe, professeur fí e hun azɔ̌mɛxwé ɔ́, censeur, ná ɖɔ censeur, directeur azɔ̌mɛxwé énɛ́ lɛ́ɛ tɔn. Hǔn fí e è nǎ sa sɛ́n ɔ́ gbɔn lɛ́ɛ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ nɛ́. É nyí ɖɔ que vǐ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ è nǎ sa sɛ́n ɔ́ dó ǎ mɛ. Fí e ɖě ka ná sa jɛ nukɔn nukɔntɔn ɔ́, azɔ̌mɛxwé énɛ́ ɔ́, é wɛ è nǎ sa sɛ́n ɔ́ dó. Parce que nú yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ ɔ́, alǒ mɛxó lɛ́ɛ yě tlɛ zé xókwɛ́ wá nú yě, bó ɖɔ éeǒ, mi yí, bó ná mi faux diplôme, un ɖo diplôme bló wɛ, bó ɖo diplôme ba wɛ bó ná bló nǔ lě ná. Bɔ azɔ̌mɛxwé ɔ́ sín gǎn, directeur alǒ censeur, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ma yí gbe ǎ, nǔ ɔ́ ná nyí cicɛ ǎ. azɔ̌mɛxwé énɛ́ lɛ́ɛ ɖó ná sú wɛ. È si sú nú xwe 5, bó lɛ́ vɔ́ ɖó ná ná yě. Énɛ́, bó ɖɔ má sɔ́ dɔn tó nú yě. È ka sú nú xwe 5 énɛ́ ɔ́, mɛ e nyí directeur yětɔn kpódó censeur ɔ́ kpó ɔ́, è nǎ dɔn yě sɔ́ yi hwɛ nukɔn. Nǔ e nyɛ ɖo byɔ̌byɔ́ wɛ ministre de l'Enseignement supérieur ɖɔ ní bló ɔ́ nɛ́. Ényí ɖɔ è nǎ sú azɔ̌mɛxwé yětɔn kpowun wɛ ǎ, éeǒ, è ní yi Davi gán xwé kpɛɖé, bó tunwun ɖɔ gbɛ ɔ́ vɛ́ wǔ. É nyɔ́ ǎ, è ɖo faux diplôme ná gbɛtɔ́ wɛ ɔ́, lě e è nǎ nɔ yí faux diplôme ɔ́ gbɔn, bɔ azɔ̌ ɖě è nǎ nɔ wa ɖo administration axɔ́súzán mɛ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ nɔ bló gbɔ ɔ́ nɛ́. È ɖɔ hwe nyí comptable din, bɔ a ka tunwun comptabilité sín nǔɖé ǎ, a nǎ xa kwɛ́ gbɔ. A tlɛ xa kwɛ́ ɔ́, lě a nǎ lɛ́ gbɔn ɔ́, a si tunwun ǎ. Lě a wlán lɛ́ gbɔn ɔ́, a nǎ tunwun ǎ. Ényí ɖɔ mɛ wɛ mi nɔ zɛ, bɔ a nyí dotóo sín azɔ̌ sín côté, bɔ a yí faux diplôme énɛ́ ɔ́, è sɛ́ wɛ ɖó gbɛ ɔ́ mɛ bó ɖɔ hwenu ɖo gbɛtɔ́ hu wɛ kpowun nɛ́. Ahǔzú azětɔ́ gbɛɖegbɛɖe, bó ná ɖo gbɛtɔ́ hu wɛ ɖó faux diplôme hwɛ ɖó. A yí faux diplôme, a ɖó faux diplôme ɖɔ que hwɛ ná yi bló opération nú gbɛtɔ́, a mɔ ɖɔ que mɛ è ɖó ná yi zé mɛ lɛ́ɛ ɖó gankpa mɛ wɛ. Mɛɖaxó Afɔkpé, mɛɖaxó Cómakú ɖɔ xó din é ɖɔ lé wěmaxɔmɛ ɔ́ jí wɛ è nǎ bɛ́ sín, bɔ vǐtɔ́ vǐnɔ é ka nɔ tunwun nǔ mɔ̌hunkɔtɔn gaan, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ko ɖó mɛ ɖo fí ɖé fí ɖé fí ɖé, bó tunwun ɖɔ lé émí ná sɛ́ vǐ émítɔn lɛ́ɛ dó fínɛ́, bɔ vǐ lɛ́ɛ ma ka kpé wú, bó kplɔ́n wěma tlítlí tɔn, bó ɖó nǔnywɛ́ jɔ nǔnywɛ́ ǎ, bɔ vǐtɔ́ vǐnɔ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ yí gbe, bɔ è nɔ ná yě kúnnuɖewéma gblégblé ɔ́, vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ nɛ̌ yě ná wa nǔ yětɔn gbɔn? A ma mɔ xó ɖě Cómakú ɖɔ din. È lílɛ́ vǐ yětɔn lɛ́ɛ hɛn zun azětɔ́ nǔgbó. Ényí ɖɔ blɔ́, yě tɛ ná yi ba yi wěma kplɔ́n wěma tɔn azɔ̌mɛ kɛ́ɖɛ́ kpowun tɔn wɛ, abǐ yě ná yi azɔ̌xwé bó yi wa azɔ̌ azɔ̌xwé ɖě lɛ́ɛ kpowun tɔn ná kpɔ́n te. Ényí ɖɔ è ɖó doctorat, wěma ɖě è nɔ zɛ mɛ, bɔ wɔ ɖíe ma kplɔ́n wěma ká jɛ niveau ɖíe, é tɔn, è mɔ diplôme lɔ ɖ'é sí, zé dó dotóxwé. Ɖɔ ní zɛ mɛ, é ná jɛ mɛ hu jí. Amama. Wamɔnɔví lɛ́ɛ xó wɛ wá ná yě. Wamɔnɔví lɛ́ɛ ɖě ván kan káká bó kplɔ́n wěma káká yi gba énɛ́ mɛ. Tɔ́ ma mɔ kwɛ́ ná dó xɔ diplôme énɛ́. Éwo, mɛ ɖě mɛ jɔ mɛ sín vǐ ná dó flɛ́ bó ɖó maîtrise lɔ ganjí có ganjí, yǎ xo wɔ yi kɛ́n. Ɖó mɛ ɖě lɛ́ɛ ko bɛ́ kwɛ́ wá wútu. Wɛ ná diplôme yě lɛ́ɛ, wamɔnɔví ná lɛ́ kɔ yǎ ɖɔ, ma dín, ó dín. Yě to nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ba sí yě ní bó flín Mawu. É ma nyɔ́. Nǔ gblé wɛ bó hɛn to yi gǒdo. É ma sɔgbe. Eye ní bó vɔ éɖée lɛ́ɛ jlá ɖó to mǐtɔn mɛ fí. Ná nyǐkɔ ɖagbe ɖě to ta ná Benɛ́ to ɖ'ayǐ. Nyǐkɔ ɔ́ ní gɔ́ wá jɛ ta ná to mǐtɔn. Ga byɔ́ acɛkpikpa. Énɛ́ ɔ́ mǐ ɖɔ mǐ nɔ vɔ́ ɖɔ. Azɔ̌xwé, azɔ̌mɛxwé ɖě ba sí nǔ mɔ̌gɔ́ lɛ́ɛ. Axɔ́lú ní sa sɛ́n dó yě tlala. Nyɛ ko sa sɛ́n dó yě din. Mɛ ɖěvo ɖě ná wá kpo ná wá dó nǔ mɔ̌gɔ́ sin lɛ́ɛ, yě mɛ bǐ, yě ná ko flɛ́n. Merci. É ná cɛ nú mi mɛɖaxó Afɔkpé ɖó mǐ ná byɔ́ acɛkpikpa e ɖo to nu é ɖɔ lé ɖi lě e jǒnɔ ce lɛ́ɛ ko ɖɔ gbɔn din ɔ́, è nǐ sa sɛ́n dó, è nǐ dɔn tó nú wěmaxɔmɛ kplɔ́nyijǐ-alavɔxwé énɛ́ lɛ́ɛ e dó nú mɔ̌hunkɔtɔn sin lɛ́ɛ, è nǐ sa sɛ́n dó yě, è nǐ dɔn tó nú yě tlélé bónú ní vɛ́, ní vɛ́, ní vɛ́ tawun. Ɖó nǔ gblégblé wɛ, bó dɔn to dó gǔdo, bó hɛn to mǐtɔn kwíji. Bɔ nyǐkɔ e ɖo ta nú to mǐtɔn sín xwe nabí ɖé ɖíe, Bénin Quartier Latin d'Afrique ɔ́, nyǐkɔ ɔ́ é ɖo kɔ́ xo wɛ, ɖó é xa to mǐtɔn, lobo xa Togo to ɔ́, kó yi nya. Nǔ ka ná sixú nɔ mɔ̌ ɖo tomɛ bo nyɔ́ a? Mɛɖaxó Patrice Talon, mǐ se ɖɔ a ko lɛ́ kɔ wá tomɛ. A ko yi ɖu gbɔjɛ́ towe bó lɛ́ kɔ wá tomɛ. Kɛnklɛ́n, mǐ byɔ́ we wɛ. Hɛn xó énɛ́ nú mǐ dó vǐvɛ́tɛn. Ɖó mǐ tunwun ɖɔ lé a kún nɔ ba nǔ gblégblé ɖo tomɛ, nǔ kwíjíkwíjí ɔ́, a kún nɔ ba ó. Hǔn to mǐtɔn ná yi nukɔn ɔ́, mǐ ɖo kan tɔn ba wɛ bónú a nǐ xo nú mǐ. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, mi ná lɛ́ kɔ sín ɖɔxámí ɔ́ mɛ, bó ná dó ta akpáxwé gǔdo tɔn e nyí mɛ tomɛxó tɔn bó ka nyí A ka tunwun a ɔ́, mi ná dó ta mɔ̌. Akpáxwé gǔdo tɔn ɔ́, mǐ ná ɖɔ toxó, toxó ɖiɖɔ sín xó, politíki xó wɛ mǐ ná ɖɔ. Ɖó wěma e jí wɛ mǐ ná gbɔn bó ná bló sɔ́mi sɔ́mi, bɔ è nɔ ɖɔ code électoral ɔ́, wěma e toxóɖɔgbɛ́ wɛ a, toxóɖɔgbɛ́ kplékplé wɛ a lɛ́ɛ ná xwedó, bó ná bló sɔ́mi sɔ́mi ɖo to mǐtɔn mɛ, bɔ é ná jɛ hǔngbe lobo jɛ gangbe ɔ́, mǐ wá mɔ ɖo nǔ jɛ do ɖé lɛ́ɛ mɔ ɖ'é mɛ wɛ. Ɖó ɖěe wěma ɔ́ ɖɔ gbɔn tlóló ɔ́, Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, mi ná tunwun ɖɔ lé jɛdě jɛdě we e toxóɖɔtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ ɖu ɔ́, we énɛ́ ɔ́ bǐ ɖó ná ɖó te. Yovó ɖɔ transhumance. Gosín toxóɖɔgbɛ́ kplékplé lɔ mɛ, bó lɔ́n byɔ́ élɔ́ mɛ. Gosín toxóɖɔgbɛ́ élɔ́ mɛ, lobo sún tajajɛ élɔ́ mɛ ɔ́, é ɖó ná ɖó te. Nǔ énɛ́ ɔ́ ka kpo ɖo te, bɔ mǐ kpo ɖo mimɔ wɛ égbé káká jɛ ganxixo mɛ mǐ ɖo xó ɖɔ dó wɛ ɔ́. Hǔn é byɔ́ ɖɔ lé è nǎ vɔ́ alɔ kpɛɖé ɖó sɛ́n énɛ́ ɔ́ wú wɛ a? Ɖó mǐ se ɖɔ lé è kún nɔ réviser code ó, è nɔ bló modification wɛ. É byɔ́ ɖɔ è nǎ bló modification nú code électoral ɔ́ a, mɛɖaxó Ademɛ Tchouman? David tó, Mawu gbɛ́ acɛ mɛ. Code électoral e mǐ ɖó ɖo Benɛ́ɛ ɖo mǐ gɔ́n ɖo tomɛ fí din ɔ́, code électoral téwúnkpéjú wɛ. É mɛ́ bó ɖo hézéhézé, code électoral nɛ́. Cóbɔ nǔ e code électoral ɔ́ gbɛ́ ɔ́, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ bló wɛ, ɖo bǐbló wɛ a? Dan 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 dan. Lě gbe ɔ́ ɖe ɔ́ nɛ́. Étɛ́ gbɛtɔ́ mɛ wiwi a? Ɖě ɖa tɔn wi lě ɔ́, nǔ e ɖo taká tɔn mɛ ɔ́, a tunwun bǐ a? Àbí ɖě ɖa wi ɔ́, taká mɛ ɖésú wi wɛ a? Étɛ́ o ɖɔ mɔ̌ ǎ, amɔ̌ nǔ e ka má tínmɛ nǔ kpɛɖé nú mi, kléwún mɛ wɛ nyí tɛ́, nukɔn nukɔntɔn ɔ́. Nú mǐ zé Afrique de l'Ouest ɔ́ bǐ ɔ́, code énɛ́ ɖě mǐ ɖó ɔ́, code mímɛ́ wɛ. É mímɛ́ bó nǔ ɖagbe ɖagbe ɖ'é mɛ tawun a. Code e zɔ́n bɔ nú a nyǐ acteur politique, homme politique ɔ́, a ɖǒ ná wa azɔ̌ dandandan bó ná zé tuto e sɔ́ yi jǐ. Code ɔ́ wɛ mǐ ya ɖó lo. Amɔ̌ é ɖo mɔ̌ cóbɔ nǔ gěgé ɖ'é mɛ bɔ mǐ lɛ́ vɔ́ bló ɖó. Ɖó bǐbló ɖó wɛ ɖe káká bɔ é wá fínɛ́. Code mǐtɔn ɔ́, è ɖo réviser wɛ ɖo Benɛ́ɛ din ɔ́, un ɖɔ é ná kpácá gbɛtɔ́ lɛ́ɛ. È ko réviser code électoral mǐtɔn ɔ́, bɔ é ko hú 28, é ko hú 30. Sín 1990 káká jɛ din ɔ́. Mǐ ɖo constitution sín xó ɖɔ wɛ ǎ mɛ, mɛɖaxó Tchomakou. Ah, ma ɖɔ constitution nɛ́. Code électoral è réviser é hú constitution ɔ́ sín. Xwe élɔ́ mɛ din ɔ́, un mɔ ɖɔ è ko réviser ǎ. È ka lɛ́ vɔ́ réviser. È nɔ ɖo yɛ réviser kpowun. Nú élection ɖěbǔ, municipal wɛ a, élection législative wɛ a, présidentielle wɛ a, ɖěbǔ ɖě è nɔ bló lě ɔ́, è nɔ bló sans ma réviser ǎ. Mǐ mɔ káká bɔ è lɛ́ vɔ́ réviser gbɔn gǔdo, ɖěe è réviser bɔ è bló lɛ́ bɔ è wǎ bló lɛ́ bló lɛ́ fínɛ́ bɔ è ɖɔ que éo, mɛ gěgé ɖɔ que Luc Serntoni Atrokpo, é wɛ ná jɛ́n ná ɖu gǎn ɖo nǔ e mi ylɔ́ ɖɔ din, é jɛ́n ná ɖu mairie, maire Cotonou tɔn ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ que député mǐtɔn lɛ́ɛ lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ yi assemblée sí, bó lɛ́ vɔ́ yi modifier ɖó mɛ ɖokpó énɛ́ tamɛ. Nǔ e sɛ́n ɔ́ ɖɔ ɔ́, é hɛn ná mi modifier kpo, é ná mi modifier bɔ nú é kpo 6 mois bɔ è nǎ bló élection ɔ́, è sɔ́ si ɖó alɔ wú ǎ. Ma sɔ́ si ɖó alɔ wú ǎ. Mɛɖaxó Afɔkpé. Sɛ́n ɔ́, é nyí ɖɔ jlé mǐ yi sɔ́ sín yovó tomɛ bó sɔ́ wá wɛ ǎ. Mɛ e nyí ɖɛ̌mɛnu mǐtɔn lɛ́ɛ, mɛ e taglomɛ yětɔn sɔgbe lɛ́ɛ, mɛ e ɖó nǔnywɛ́ ɖo ali tɔn nu lɛ́ɛ, yě wɛ jínjɔ́n ayǐ lobo kpa sɛ́n énɛ́ ɔ́. Bɔ nɛ̌ ka gbɔn bɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖě e nyí toxóɖɔtɔ́, tozɔ́watɔ́, politicien lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ma sixú xwedó sɛ́n énɛ́ ɔ́ kpɛɖé ǎ? Ní é zɔ́n bɔ mǐ ma gán xwedó sɛ́n énɛ́ ɔ́, a mɔ to mǐtɔn mɛ fí. É tín to akpá ɖé xwé, nyí ɖɔ mlɔ a nyí hɔn akpá ɖé bɔ groupe towe lɛ́ɛ sukpɔ́ to assemblée, ɖɛ̌mɛnugbasá dɔ̌n hú gǎn mɛ e kpo lɛ́ɛ. Nɛ̌ yě kpa sɛ́n ɖé, mi nyɔ́ ɖɔ mlɔ sɛ́n énɛ́ lɔ, gbɛ̌ kpó nyɛ sɔ́ ɖó alɔ sɛ́n énɛ́ go, é nɔ vɛ́ wǔ. Amɔ̌ mǐ wu toví lɛ́ɛ, nɛ̌ yě kpa bɔ nyí ɖɔ mlɔ sɛ́n lɔ wɛ, mǐ ɖó ná xwedó. Mǐ ɖó ná xwedó sɛ́n lɔ dandandan ná yě kpa. É mǐ ma xwedó, é ma sɔgbe. Ní nyí ɖɔ mlɔ un ka dó ɖɔ xó ná ɖɛ̌mɛnu mǐtɔn lɛ́ɛ din, kpódó acɛkpikpa ɔ́ sú kpó. Ní yě mlɔ sɛ́n e din, sɛ́n lɔ ní é nɔ mɔ̌ sɔ́ yi, é ná hɛn tukla wá ɖo to lɔ mɛ. Ɖě e toví lɛ́ɛ ma mɔ, toví ɖě kpo lɛ́ɛ ma mɔ yětɔn ɖé ɖ'é mɛ, yě hɛn yě ná vɔ́ sɛ́n, yě ná vɔ́ klɔ́ ɛ, yě ná vɔ́ alɔ ɖó wú, yě ná vɔ́ alɔ ɖó wú, bó vɔ́ jlá ɖó. Nɛ̌ nyí ɖɔ mlɔ toví lɛ́ɛ ɔ́ sú, toví ɖě kpo lɛ́ɛ yě mɔ yětɔn kpɛɖé kpɛɖé ɖ'é mɛ, é ná nyɔ́. Hwenɛ́nu tukla ma dó atín ɖo ɖɛ̌mɛnu sín zɔ́ hwenu, ɖo togán sín zɔ́ hwenu. Ní é nɔ mɔ̌, bɔ é ná nyí ɖɔ mlɔ ní a yi élection bó jɛ ayǐ, a nyɔ́ ɖɔ mlɔ é ma sɔ́ nǔɖé kpékpé go, émí ɖó ta nylakan wɛ. Ní ɖɔ mlɔ a ka nyí ta ɖagbenɔ bɔ sɛ́n ɖě tɔn lɔ, a zin gbɔn sɛ́n lɔ jí, bó ván kan, toví lɛ́ɛ yí wǎn ná we, ní a yi élection, a nǎ ɖu gǎn ɖě nɛ́. Mɛɖaxó Adrien Tchomakou, to ɔ́ jɛ́n wɛ Béninois tlí sɔ mɔ̌ a? Éo, é nyí ɖɔ Béninois tlí tó wɛ ǎ mɛ. Nǔɖuɖu ɔ́ wɛ mɛ. È ma réviser code ɔ́ ǎ, bónú code ɔ́ é ní jlɔ́, bɔ è tɛ́nkpɔ́n bó xo mɛɖé lɛ́ɛ sín mɛ, bó bló mɛɖé lɛ́ɛ ɖó ganjí ǎ, é ná kpa politicien lɛ́ɛ ǎ. Nú a húzú acteur politique ɔ́, a sɔ́ tunwun nɔví ǎ mɛ, a sɔ́ tunwun nɔ ǎ mɛ, a sɔ́ tunwun tɔ́ ɖě jí we ǎ mɛ, a sɔ́ tunwun fofó towe ǎ. Éo, Gbadé ce ná byɔ́ wɛ. É ɖo mɔ̌ ɔ́ cóbɔ nyɛ kpo ɖiɖɔ ɖɔ ko code mǐ ɖó ɖo Benɛ́ mǐtɔn ɖo fí din ɔ́, code ɖagbe ɔ́ nɛ́. Mais nǔɖé lɛ́ɛ ɖ'é mɛ bɔ è nǎ lɛ́ vɔ́ bló ɖó. Nǔ e è nǎ bló ɖó, par exemple, má ɖɔ ɖě nú mi bɔ mi ná se. Mi mɔ code énɛ́ ɖě bló ɔ́, mɛ e nɔ nukɔn ná bɔ é nyí président de la commission des lois ɖo Assemblée nationale ɔ́, è nɔ ylɔ́ Hoden Aladati. Parce que è zě wlɛnwín ɖé lɛ́ɛ ɖ'é mɛ. È ɖɔ hwɛtlɛ è nǎ bló nǔ ɔ́ alɔkpa ɖé bɔ é nyí nǔkɔ ɔ́ zé wɛ un ɖe mɔ̌ kpowun mɛ. È hɛn ná zé jɔgbénu ɖo fí din, bó ɖɔ que son excellence jɔgbénu ɔ́, è nǎ zé tête de liste ɖo Kalalé alo nɛ̌ mi ɖɔ fí ɔ́ din? Totaligbé dɔ̌n. Totaligbé dɔ̌n. Nú é nyí ɖɔ que parti tɔn ɔ́, é ko jínjɔ́n ayǐ ɖo Benɛ́ ɔ́ bǐ, bó wa azɔ̌ ta bó wa azɔ̌ tawun ɔ́, è zě ɖó fí ɖěbǔ wɛ ná jí. Lě e ba bó ná bló nǔ ɔ́ gbɔn ɔ́ din ɔ́ nɛ́. Hǔn é wɛ ɖo nǔtɛ́ nyí wɛ? È ɖǒ ná nɔ wa azɔ̌, acteur politique lɛ́ɛ, è nǎ wa azɔ̌ gbɔn to ɔ́ bǐ xwíí kpútú xá lɛ́ɛ. È nǎ wa azɔ̌ fú. Élection wɛ ná wá, bɔ è nǎ jɛ wezun dó jí, má jɛ kwɛ́ ná mɛ ɖé jí, è nǎ kɔ́ ná mɛ, bɔ è nǎ ɖɔ que má gbɛ́ ɖu élɔ́. Ná ɖu kpɛɖé. Éo, é nyí mɔ̌ wɛ ǎ. Azɔ̌ e a ko bló ɖ'ayǐ ɔ́, é sín le jɛ́n a sixú ɖu ɖo ganxixo énɛ́ mɛ. Ɖě lě nǔ ɔ́ ɖo yiyi gbɔn wɛ ɔ́, nú é nyí ɖɔ mɛɖé má bló ɖ'ayǐ ǎ, é sɔ́ sixú ɖu ǎ, é sixú marché ǎ. Ɖo élection lɛ́ɛ mɛ ɔ́, nǔ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ ɖě ma nyɔ́ ɖ'é mɛ ǎ, bɔ nyɛ mɔ ɖɔ que hɛn è nǎ ɖó alɔ ɖo code énɛ́ mɛ ɔ́, Hoden Aladati tínmɛ tɛn énɛ́ mɛ bó ɖɔ que ɖo fínɛ́ din ɔ́, mi ná mɔ, è tlɛ bló è ɖɔ alliance kún ɖ'é mɛ ó, amɔ̌ è nǎ jɛ kpɔ́ alɔkpa ɖé. È jɛ kpɔ́ énɛ́ ɔ́, é sɔ́ nyí 10% ǎ mɛ, 20% é wɛ è nǎ mɔ ɖo circonscription électorale ɔ́. 20% énɛ́ ɔ́, nú mi è ɖɔ que nú parti ɖěbǔ ma mɔ ǎ, mi ɖótó mɛ, parti ɖěbǔ ma mɔ ǎ, bɔ è tlɛ ná résultat lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, circonscription énɛ́ ɔ́, circonscription e mɛ wɛ è ma parti lɛ́ɛ ɔ́, è ma ná mɔ 20%, 20% ǎ, è nǎ lɛ́ vɔ́ élection bló nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ. Éo, fínɛ́ nyɛ kpɔ́n nǔ ɔ́ ɖe bó ɖɔ que xó énɛ́ ɔ́, é jlɔ́ ganjí ǎ. Ɖó è nǎ bló élection ɖokpó ɔ́, milliard wɛ mǐ nɔ zán. Milliard nyí million ǎ mɛ. Milliard wɛ è nɔ zán. Liva wɛ. Hǔn é ɖo mɔ̌ ɔ́, è nǐ bló nǔ ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ ɖɔ bon, 20% ko sukpɔ́ dín, è nǎ ɖe wá 15%. Bɔ nú è bló nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ accord de gouvernance politique ɔ́, è jɛ kpɔ́ akɔjɛkpɔ́ alɔkpa ɖé, é nyí alliance de parti wɛ ǎ. È bló accord énɛ́ ɔ́, 15% è nǎ nɔ mɔ bléwún. Má ma 20% mi mɔ ɔ́, é da ayihún ǎ mɛ. Mi kpɔ́n lě 10% ko zin gbɛtɔ́ dɛ́ gbɔn. 10% é wɛ zin yě dɛ́ káká din bɔ assemblée mǐtɔn din ɔ́, opposition ɔ́, mɛ ɖokpó wɛ mǐ ɖó kpódó mouvance ɔ́ we. Mi mɔ ɛ, é vɛ́ wǔ ǎ. É vɛ́ wǔ tawun quoi. Oh, papa Afɔkpé, xó kléwún ɖé bó mǐ ná sú ta ná. Nǔ e mǐ ba yi kpɔ́n wɛ nyí ɖɔ mlɔ́, togán mǐ ná ɖɔ xó ná, é wɛ nyí Mawu to lɔ tɔn din. Ɖɔ élection ɖě mǐ yi ɖ'ayǐ wá yi, bɔ tukla dó jɔ ɖo to lɔ mɛ. Nǔ e zɔ́n bɔ é dó nyí mɔ̌, yě mɛ kpó nywɛ́. To ali ɔ́ énɛ́ jí, yě ní vɔ́ sɛ́ ɔ́ sín azɔ̌, ɖó nywɛ́ ɖɔ 20% mlí parti ɖé kpé ma ja mɔ gbé. É kpé acɛkpikpa sín parti lɛ́ɛ ɔ́ su, yě ma ja mɔ gbé. Ní ka nyí mɔ̌ sɛ́n énɛ́ lɔ, yě dó zé sɛ́n lɔ dó te. Ayǐgbígblé lɛ́ɛ to te to xo yětɔn mɛ bo ja to nukɔn. É ma sɔgbe ná mɛ toví lɛ́ɛ. Ɖiɖe mɛ ɖ'ayǐ Chomakou ɖɔ ɖó din. 20% ɔ́, yě ní vɔ́ azɔ̌ wa d'é go. Ní wá do, é gǎn nyí 15% lɔ nǔgbó. Yě ná má kpɛɖé kpɛɖé káká mǐ ná kpɔ́n nǔ e yě ná wa ná. É ma nyí mɔ̌ nɛ́ è ɖɔ parti lɛ́ɛ bǐ jɛ kpɔ́ din, è ɖɔ 20%, ɖě kpé yětɔn ma ka mɔ. Étɛ́ to te kpɔ́n to lɔ n'i? Bɔ ya yi ŋǎ ɖɔ blɔ wɛ kpó è ma ɖó mɔ 20% din. Acɛkpikpa ɔ́ ní continuer ní vɔ́ to nukɔn yi wɛ. Ná mǐ ní to tamɛ ná kpɔ́n ɖó ɖě mǐ ná ba yi sɛ́n ɔ́ sín azɔ̌ ɖó go. É ma sɔgbe. É ma nyí ɖagbe ná toví lɛ́ɛ. Nǔ e nɔ wá hɛn tukla wá to mɛ lɔ ɖě lɛ́ɛ n'i. Nana xó Chomakou, xó kléwún ɖé mǐ ná sú ta ná. Code électoral ɔ́, mǐ ɖó code électoral ɖagbe téwúnkpéjú ɖo Benɛ́ pɛ́pɛ́pɛ́. Amɔ̌, nyɛ biba ɖɔ è lɛ́ vɔ́ ɖó alɔ wú. È lɛ́ vɔ́ ɖó alɔ wú bó bló ɖó bónú agban ɔ́, é ní ma kpɛn mɛɖé hú mɛɖé ó. Nǔ bǐ ní nyí linsin. Fí ɖě è ɖiɖɔ ɖɔ que è nǎ mɔ 20% ɖe ɔ́, è hɛn ná ɖe wá do kpé kléwún, bɔ é ná nyí 15%. Ná ɖó te ɖo fínɛ́. É ná cɛ nú mi, mɛɖaxó Adrien Chomakou, mɛɖaxó Afɔkpé, mi kú dó xó bó kú dó nǔtínmɛ nú mɛ. Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu. Mɛ tomɛxó éhɔnmɛ tɔn ɔ́, mǐ ná mlɔ́ dó tankpáxwé, bó ná dó gbe nú yě mɛ e dó alɔ mǐ bɔ é jɛ hǔngbé bó jɛ gangbé lɛ́ɛ bǐ, mɛ e ɖo mɔ ɔ́ jí lɛ́ɛ sín dǒ fí káká yi aga dɔ̌n. Mǐ ná ɖɔ nǔ dó yě bǐ ɖokpó ɖokpó, lobo ná ɖɔ nǔ dó mɛ e ɖó xwé ɔ́ ɖɔ ní kú dó azɔ̌ tɔn, bɔ gbe ɖaxó ɔ́, é ná yi Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́ kpódó mi mɛ e jínjɔ́n ayǐ ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, bó sɔ́ hwenu mitɔn bó dó kpɔ́n mǐ ná lɛ́ɛ ɔ́, gbe ɖaxó ɔ́ ná yi mi gɔ́n. Bɔ mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ mi ní kú dó te bó kú dó ayǐjínjɔ́n, lo kú dó mɛ kpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó, bónú é ní lɛ́ yi hweɖévonu ɖo Speed Learn TV jí.